Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. King Selassie. King Selassie. Seh him a nuh none. Seh him a nuh none. Him nuh trust dem. Him never done. Oh, 'cause mi hear seh him fly come a one airport. Yeah, him nuh trust dem. And when him look out deh, bare Rasta and him turn back, yuh know. No, the man never tell us never turn back. The man never seh him a Rasta. Never turn back, yuh know, him give dem some money or something. Seh him a Rasta. And seh dem fi put dem thing together. Yuh see mi a seh? And mi a seh, man, never seh him a Rasta. Rasta King Selassie, yeah. Rasta come down inna khaki suit, yeah, fuck. Yeah, man. Man haffi turn back. Yeah, 'cause dem a carry one tell dem man a chalice and herb burn out deh, dem give him his cup, the sky, the fire. God a come. Him tell dem a great thing. So when the man step out and see dem, I wanna call him man. Hear seh him mek a U-turn. And then the fool too. A Rasta man call him God. No, no, unu black man. Rasta, Rasta, no, no, Rasta. The man come and tell unu seh him never, him is not a god. Who did go welcome him out a airport? No bald head did deh? The man tell unu dat. Be Rasta man. All him alone dem go welcome a airport. No. Bald head did deh. You was there. Him a nuh God. Him is a, him is a king. See seh a whole heap a bald head. No, mi never see. Which year King Selassie did forward? Rasta mi come. Him a fraud. Mi nuh know Brooksy, mi born dem time deh. Brooksy, when King Selassie I forward, yeah? One time him forward 1966. One time alone. Yeah. Yeah. Where him forward from? Mi nuh know. And bet yuh go. Him just show up, sir. Mi come inna plane. So how unu nuh know? Wah mi a seh? Him come inna plane. A be Rasta go welcome him king man, yuh know. Yo, if unu nuh know where man a forward from, how unu know seh him did a forward dat day fi sure? I never deh. Bigger heads. Bigger heads. 1966, mi a 5, yuh know. Mi never born. Forward over deh. Memba mi couldn't forward a town dem time then, and a town the king. Mi never born. No, man, no, no, mi never see none. Be a Rasta. How yuh mean? How yuh mean? A whole heap a bald head did deh, man. It's one fear, man. How yuh mean? Whole heap. Police a do dem work. Police a do dem bald head dem. Dem never go fi welcome the king. Greetings and welcome. Rasta go fi welcome the king. Yeah, dem did a keep the peace. Rasta go fi welcome the king. A Rasta police did deh. No, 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 all the police dem weh did deh a Rasta fi sure. Dem a keep the peace. Escort work police. Yeah, dem a keep the peace. The Rasta dem weh did deh a police. Yeah, the Rasta dem weh did deh a police, Rasta dem. Yeah, man, soldier, Rasta, everybody weh go deh, man. A Rasta. I don't know what people did deh, but the Rasta man did deh. No, what bald head never deh. Yuh mean seh no one bald head never deh? Yuh think seh no president and no prime minister, nobody go welcome the king, man? Man, cut out the foolishness. Be a Rastafari. And why this a man here, sir, man? Weh yuh a seh, man? Yuh only hear seh him did forward. You was there. Yuh only hear seh him did forward. Aye, you was there. No. You was there. You was? No, no, wait. Okay. So yuh nuh can listen weh man a seh if a Him nuh want Dem know weh dem seh, Rasta dem seh. Eh? Dem never seh 100 bald head deh a airport fi represent the king. Bald head did deh too. Dem never seh million and one Rasta. Mi watch it pon TV. Yuh nuh watch none pon TV. Yeah, yeah. Yuh nuh watch none pon TV. None. Look again then. Mi neither watch. Go back, go watch it over. Mi neither watch fi bald head. A Rasta dem mi a watch go meet. Yuh know dem time the black and white trick yuh. No man, king man, deh on yuh fuck dem time deh over deh. Black and white trick him dem time deh. Man, king. Rasta numberless, man, bald head last. Yeah man, bald head last, man. If yuh look a bald head. Better yuh seh dat. Some, yuh know seh sometimes yuh haffi tek time out fi talk. Yuh haffi tek time out fi talk more time, yuh know. Better so yuh coulda see the two bald head weh did deh. Yeah, yeah. Dem did, of course. 'Cause yuh did a look fi No, yuh lock weh fi yuhself from bald head dem time deh, so yuh never see. No, yuh couldn't see bald head if dem did inna the crowd. Yuh couldn't see dem, man. From bald head, man. And first thing, no bald head couldn't represent neither. One time there was Bald head haffi move and give Rasta way. Rasta woulda beat dem, kill dem. One time yuh know seh there was a big fight between man with hair and man without. There was a big fight with, eh? With Rasta and bald head. Yeah. Yeah, the Rasta and police. But mi nah go seh Rasta, 'cause yuh done a talk already one argument. Mi a seh tall hair man and bald head man. Yeah. There was a war between dem one time, yuh know. Wild card. Eh? Eh? Yeah, no place inna Rochester a be Rasta than Jamaica, yuh know. Thank you. Yuh see weh mi a seh? Yo. Yo. Dem a Rasta dem, man. Yo. Yeah, one time when Rasta Bob Marley. Just like how dem seh dem fi go back home. Go back home a Africa. How yuh mean? A dem land and a Jamaica dem born. Yuh fuck on the banana. So yuh a nuh African? Yeah? Yuh a nuh African? Mi nuh know of dat. Oh. Mi nuh know of dat, yuh know. Dem nuh seh And yuh nuh try dat wid mi, yuh know. Dem nuh seh so long yuh is a black man. Yeah, yeah. Yuh nuh know dat. Yuh know of dat? Dem seh so long yuh is a black man, yuh is African, yuh know. Mi nuh know bout dat, bredda. Yuh a wah? Yuh a wah? Weh a nationality? Since yuh a nuh African, yuh a wah? Jamaican. Weh nationality? Mi nuh just a ask, yuh a wah? Dem cat yuh haffi really ask mi dat. Mi nuh know weh yuh born, principal. Yuh have a type of try. Weh yuh national deh, mi nuh know. Yeah, come on, man. Stop be like dis now, man. Stop be like dis, bredda. A Jamaica a di fi yuh national. Den yuh nuh know, cat man. Oh, a mi a yuh old man. Yuh nuh haffi be. So yuh nuh know nothing den? So mi see yuh, mi know. Yuh nuh know nothing, only yuh pickney dem yuh know. Yuh can come yah like di Asian dem a live yah, yuh know. Yeah, well, if yuh put it deh so. Asian too fi true, yuh know. I coulda come yah, come yah, yuh know. Put it deh so. Put it anywhere yuh want put it, yuh know. Yuh look like Asian dem. Yuh nuh see how some man fi look. Yuh nuh see how coconut and dem something deh drift come yah. A drift mi drift come yah, man. A drift mi drift. Man follow line and all dem something deh. A drift mi drift come yah. Like mi a seh mi nuh know, mi just a ask now. A drift mi drift come yah. No, mi have yuh identity fi know seh yuh a Jamaican. No, no. A drift mi drift come yah. A weh yuh drift from? Panama. Haiti. Haiti mi drift from. Yeah, yeah. Crab, so Crab have one daughter. Yuh know a bush dem man, di people live up. A farming everybody. Shabba seh him like di man daughter bad. Yeah. So him tell di woman seh next week him a come back come stay wid him. But at di same time, woman nah forward pan Shabba, yuh know. Cause woman nuh really a look pan Shabba. Yeah. But Shabba a look pan him, yuh fuck. Shabba come up dis week and get partner draw. Pack him bag. So next week wi a go back a Saint Ann's, go buy yam again. Yeah, him nah come back up wid yuh. Cause him nuh pack bag. So when wi reach a Brown's Town, him jump off a truck, blap inna road. Bumbo wall. Wid him travelling bag. Tell mama seh him reach. Well, wi nuh do nothing more. Pack yam pan truck. Yeah. Yes, him siddung one side like don now, yuh know. But first as him reach, him and mama di partner money. Yeah. Yeah, him nuh bother even try tek a piece a yam put inna di truck. Him just hand mama di partner money. And go catch one side wid him travelling bag, yuh know. All dat reach. Yeah, man. Bumbo. Mama bingo right deh so, yuh know. Dem nuh must. Mama nuh even bother waan sell no yam today, mama cut. Dis a jackpot. Gone lef Shabba. Him siddung deh. No, no, truck load and wi pack and drive. Yeah. Lef him siddung deh. Yeah, man. Well, night a come down, one man haffi tek him out. Yeah. Cause carry him go put him among some hog weh him a raise. Yeah. Shabba haffi clean pen, yuh fuck, a morning time, yuh know. Till di next week when di truck come back, yuh know. Yuh go, dat ting a joke, mi a tell yuh, no, man. Him nuh see di gyal again, yuh know. Yeah. Inna him eyesight, yuh know. Next week when di truck come in, jump pan it, yuh fuck. Before di first piece a yam go in deh, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. All rass. Yuh see how quick him ready fi come up back? Yeah, yeah. Buy a bulla. Yeah, man, broke like dog. Mi seh, go all yuh to yuh pussyclaat fool. All a dem money deh weh him throw di whole a di man partner money, man. Mi seh di man don't buy a soda going to Saint Ann's. So, Cat, why yuh never tell seh don't do dat? A fi mi money. A my money. Man nuh seh him a go stay wid di woman. Yeah, yeah, yeah. Mi cyaan stop dat. Woman talk seh. Mi cyaan stop dat. Yuh woulda waan stop dat? No, no. Oh, yuh bredrin a go stay wid one new gyal. Yuh waan stop dat? Yeah, glad fi mi, fi di Yeah, mi happy fi mi bredrin, man. Yeah, man. Yeah. A fuck reach Shabba. Man, dem see which part dem carry him, di man weh tek him up, yuh know. Put him up till di truck come back next week. A like one place which part yuh see Rambo inna First Blood, yuh know. Under one bridge. No, under bridge, inna hog pen. Inna part two. Inna hog pen. Among some hog, di man have him. Leeches and then something dat grow up on him now. A cover him. Yeah, man. Man seh when daylight a morning time, dem carry him a backwood. Yeah. Weh yam him haffi pull out. Yeah, out a jungle deh. More than weh donkey dem and di mule carry, yuh know. Every time him stay pon di truck dem. Better him never go down deh. Cyaan buy a sweetie fi eat, yuh know. Yeah. And yuh deh a new parish, yuh know. Yeah, nobody nuh know yuh. Nobody nuh know yuh, so yuh haffi go work like donkey fi survive, yuh know. When di truck come, mi seh to di man, glad di man jump pon di truck, yuh know, man. Him never come off him day, yuh know. Yeah. Yuh dirty bloodclaat, yuh, dat wi teach yuh sense. Yeah, man, yuh tek yuh money, carry go so far, go give it. One bag a money. Yeah. But look how far him go throw fi him partner. Yeah. Wi a Brown's Town. Wi a Brown's Town, di man carry go throw away. But gyal never beg him it, gyal right. Dem seh mama pack up early, not even bother waan sell another piece a yam. A one good 30,000 dollar him carry go dash weh dem time deh too, yuh know. Back inna dem time deh, nuff money dat. Dem time deh coulda $1 and dem, and $2, $5. Dem time deh dat coulda nearly buy one Lada, man. Yuh can buy a car. Yeah, man, yuh can buy a car, man. Yeah, man, coulda buy one Lada, man. Partner money, man, get, man. If yuh get 30,000 dollar, man. Yeah, man, around 75,000 dem time deh fi Lada. Yeah, and cheaper carry deh fi Lada. Oh, than Lada. Yeah. So 30 coulda give yuh one nice likkle something. Lada name brand dem time deh. Yeah, right. Yeah. Shabba never want. Dem time deh coulda use 500 dollar shop and him get 30,000. Yeah, man, 500 dollar, yuh one couldn't carry weh yuh buy wid 500. A shop yuh deh haffi a go run. Yeah, yuh carry all yuh pickney dem. Yeah, fi carry bag. Fi carry bag. Supermarket wid 500 dollar, man, a six, yeah, man, a shop yuh a pull dem time deh, man. Man, and still change left outta dat pay bounce inna. A people weh run shop spend dat up a Mister Lee, man. Yeah. Weh yuh seh, Jerry? If dat never happen to mi? Yeah. Wah mek dat should happen to mi? A regular gyal dig off sitting off a head too, man. A regular mi gi gyal money. Yeah. No, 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 Shabba go gi gyal a. Give weh di whole a yuh money. Partner, not even left a dollar in yuh pocket to buy a rum. Yeah, yeah, dat di man want. A regular mi go out and give gyal money. Item want. Yeah. Him give weh whole a him partner draw. And dat him want, and a one time him do it. Him clean up pen till him tired. A nuh dat him want, Jerry. A nuh dat di man want, Jerry. A never dat di man want. Di man think yuh can't buy woman so, man. Di man think seh him a go bingo, man. Yeah, di man did a look towards bingo. Him a look towards marriage and all dem something deh. But it nuh work. Some man feel seh if him have one 30,000 or one 40,000 dollar and give it to one girl, him get di girl. Yeah, yeah, dat can happen to mi. Yuh can't get away wid it. Mi willfully go inna mi pocket and tek out one 2,000 dollar. Like first, yeah, like seh him never spend him whole a him money pon dis. Yeah, whole heap a money mi spend pon so-so man, yuh know. So mi nuh fraid fi tek out one 2 or one 3,000 dollar gi gyal a road. Spend pon one gyal. Yeah, gi gyal a road. When mi sure seh mi can get fuck, yuh know. Yeah, man. But mi can't just poor and poverty so and get mi one 30,000 dollar and carry go gi one woman weh mi don't even know if him a bwoy. Him don't even live inna mi parish. Man know yuh woman a wah. Yeah, yeah, bad man too, man. Yuh will do di same thing too? Him di man know di woman a wah. How come? Dat mi a seh, di woman know di woman a wah. Di woman know seh him sell yam, him and him father. Seh if di man never have link wid di woman, di man coulda just go. Di man just go deh go see di woman and a seh him like di woman and him a go down go stay wid him. Di woman never even tell him seh him like him. Tell him seh fi come stay wid him. Him alone seh dat. No, no, mi a go fi mi car. Yuh nuh know a man weh fool. Mi can't fool so wid mi money, man. Him nuh have use fi money, man. Him just feel like him can gi gyal some. Yeah. A so nuff man stay wid dem money, man. Gyal fi get money. Yes. Brown's Town gyal and mi live a Portland. From once yuh have, yuh nuh gi dem. Mi a who? If mi have it. Yes, sir, nuh have it, man have it and gi dem, cat. So him did have more. If him never have it, him did have more. Him did have more. If him never have it, him couldn't gi him. Never have it, him couldn't gi him. So wi seh Jerry, him nuh want fi have no more than weh him did fi gi di girl. Yeah. Him did have di right amount, him did have di right amount fi gi di girl. Yeah. Him nuh care if him nuh have no more. More, him have weh. Yeah, a go do dat. Him have di amount weh fi gi girl. Yeah. But if mi have money and woman seh him want money. Case yuh know seh dem come find mi a road, ask for share. Go on, man. Yuh just a influence di woman, man, fi just stand a road a argue wid. Everybody, everybody hate Chris. Cause mi, fi woman call mi, ask mi weh mi deh, mi tell him seh mi out a Case yah. And him seh, "All right then." Woman and crime woman and Weh woman seh? All right then. Cause yuh out a Case yah. Yeah, yeah, dat mean yuh woman know. She nuh inna no trouble. Yeah. come, yuh come see dem, yuh know, inna after 4, yuh know. And after Run dem more. Mi nuh run nobody, 'cause mi see yuh pon video running and leave. Ah, yeah, oh, yuh can't do it round this. A better mi coulda do. A get mi a try get rid a bloodclaat. Yeah, dem mama. Mama seh mi waan get rid a dem from over mi yard, 'cause mi waan go sleep. Unu waan fry egg, waan boil egg, waan this, waan that. Mi haffi try some. Mi seh, alright, unu come up out a bar. And so, a get mi a try get rid a dem. Woman come inna mi yard. TV right now. Woman come inna yuh yard fi dem man. Fi dem man and mi nah keep people man. And yuh have your man inna yuh house. No, him deh my next one, 'cause him deh out there wid dem. And mi a try get rid a dem, dem nah lef. So woman tell Lee seh Lee fi tek him man. What Lee a go do wid di woman, man? I nuh know. I nuh know. Mi a ask him straight from it deh, weh yuh a go do wid di woman, man? Hard work round a yard. Yeah, hard work round a yard. Yuh inna trouble, yuh know, 'cause man nuh come back fi him man. Him haffi sign one paper when him a give mi credit. Hard work round a yard fi mi. Mi seh mi a try get Him haffi sign one paper before yuh tek credit. Alright, 'cause mi nah go tek him and tek him back. No, no, 'cause him give yuh him, yuh know. So paper haffi shine, sign, yeah, yeah, yeah. A true. So mi find this man, mi seh, look, a carry round. Yeah, Casey and Taji and catch dem. Yuh need fi come out a people dem life, yuh hear? And him a call mi, "Iron, Iron, we soon forward."